Ad d-nawi le point, bien sûr, le point de l'actualité surtout. Ad nebdu s temliliyin i d-yellan n wass-akini, ass wis 19 n tilɣuɣa, llant-d xemsa temliliyin, iḍelli tella-d yiwet, mazal snat, ad tent-uraren mbeɛd, bien sûr, gar-asent terbaɛt n la JSK. Donc, ur ttɛeṭṭileɣ ara ad awen-id-fkeɣ kan d acu les résultats. Iḍelli, Magra texdem nettat d Muludya Wehran, yiwen yiswi ɣer wayeḍ. Ass-akini turar Paradou akked Biskra, xedment ulac ar ulac. Timlilit n l'US Souf akked Ben Ɛeknun tettwaḥbes deg uḥric, akken ifuk uḥric amezwaru, ḍran-d des incidents. Sin ɣer-s Cclef terbeḥ deg unnar-is sin yiswiyen ɣer yiwen, zdat n Lbeyyeḍ. La JS Saoura texdem match nul, nettat akked CSC, sin yiswiyen ɣer sin. Sṭif terbeḥ zdat n Muludya n Lezzayer, yiwen yiswi ɣer ulac. Une autre défaite i Lmuludya. Yebda ad bdu uxellaq ɣef Lmuludya f le championnat, i tenwa dayen tewwi-t. Voilà, ma d timliliyin gar l'USMA la JSK tettwaxellef, tettwawexxer i wass nniḍen, axaṭer l'USMA tettekki di les compétitions africaines. Ma d l'USM Xancla d CRB tettwawexxer diɣenni, iḍelli i turar CRB timlilit-ines taneggarut n le groupe, terbeḥ dakini deg unnar n 5 juillet, tlata yiswiyen ɣer ulac, mi ad yili téléminé. Donc, voilà d acu i bɣiɣ ad awen-t-id-awiɣ isallen n wass-akini. Y a pas grand-chose ɣef wayen yeɛnan donc JSK. JSK nettat di tama-s ass-akini tessufeɣ-d yiwen wulɣu ɣef usleɣmay i iruḥen, Rui Almeida, anda i d-tenna belli tamsalt tefra, ur ẓriɣ ara ma zemreɣ ad t-id-ssaliɣ akkagi, surfet-iyi dqiqa, ad d-ssaliɣ le communiqué-akini. Llan wid i k-yennan ur msefhamen ara sur les réseaux, belli iruḥ Almeida bac ad cetkin ɣer la FIFA. Di tama-s, la JSK texdem-d un communiqué ass-akini, anda i d-tenna ayen nniḍen, ad nwalit d acu i d-tenna di le communiqué-akini. Donc, surfet-iyi ad t-id-ssaliɣ, ad d-ssaliɣ dqiqa. Voilà. Mačči wa, xaṭi. Ad nwalit, donc la JSK tessufeɣ-d un communiqué ɣezzif, un communiqué ɣezzif cwiya. Surfet-iyi. Voilà. Voilà, d wakini. Donc, le communiqué-akini ara d-twalim d akini, la JSK txebber-d belli la Jeunesse Sportive de Kabylie tient à informer son fidèle public et la presse sportive de la résiliation du contrat de son ex-entraîneur Rui Almeida et son staff par décision rendue par la commission de statut du joueur. Ceci, instance de la Fédération algérienne de football, actant ainsi la fin de la relation de travail liant les parties contractantes. La JSK tient à exprimer ses meilleurs vœux de réussite à Monsieur Rui Almeida dans la suite de sa carrière professionnelle. Nous le remercions pour son engagement et son dévouement lors de son passage au sein de notre prestigieux club. I d-tenna la JSK. Terna tura-d di le communiqué-akini, donc, par la même occasion, la JSK annonce que Monsieur Azzedine Aït Djoudi est désormais officiellement nommé entraîneur en chef de notre équipe, après avoir coaché jusque-là par dérogation. Nous avons pleine confiance en ses compétences et en sa capacité à mener notre club vers de nouveaux succès. Toutefois, nous regrettons, terna tura-d la JSK, tenna-d, toutefois, nous regrettons profondément les allégations infondées qui ont entouré ce dossier et nous appelons certains journalistes et organes de presse ainsi que quelques canaux diffusant sur les réseaux sociaux à faire preuve d'équité et de déontologie en vérifiant la véracité des informations qu'ils publient et des chiffres farfelus qu'ils énoncent, sachant que par un simple fact-checking, ils éviteront de tomber dans des surenchères qui leur portent atteinte. Notre département communication est toujours ouvert et disponible pour collaborer et fournir des informations précises à notre large public et surtout à nos chers supporters. Nous exhortons nos supporters à ne pas prêter attention à ce genre d'intox nuisible à la sérénité et à la grandeur de notre club. I d-tura la JSK, d yiwen le communiqué i d-yeffɣen tameddit-akini, waḥed n 29 dqayeq-akini, i d-yeffeɣ le communiqué-akini n la JSK. Voilà, donc, d acu ara d-nini ɣef la JSK, grosso modo, d ayen nezmer ad t-id-nini. Iḍelli kan, tella-d tejmilt, iḍelli s iḍelli tella-d tejmilt i uselway aqdim Ɛebdelqader Xalef, ad t-iṛḥem Ṛebbi, 40 sna-yagi tura. Donc, deg At Yanni i d-tella tejmilt-akini, ḥeḍren-tt-id wid imḍebbren n la JSK, bien sûr. Voilà, d acu i nezmer ad t-id-nawi ɣef le football ass-akini. Balak kan ad d-nesmekti belli asleɣmay ajdid i tungagi la FAF i terbaɛt taɣelnawt, azekka n wass n lḥedd ara d-yaweḍ, u slazekka n wass n letnin, bien sûr, ad yexdem, donc, ad yexdem une conférence de presse, ad d-yehder ɣef, ur ẓriɣ ara, wihina, dihina ttwaliɣ pas de son, ur ẓriɣ ara, tiswiɛin yella yiwen ikcem-aɣ-id, yeqqar-d ulac le son, mbeɛd nekkni nettvérifier, nettaf yella le son, alors wara namen. Donc, ad ɣ-id-yini kan ayen wet-aɣ-id, ma yetteffɣen le son, ma ulac le son, bien sûr, ad neḥbes kan tura, hein, ce n'est pas la peine ad nkemmel. Donc, inwet-aɣ-id ma yella le son neɣ xaṭi. Ad t-vérifier ula d nekkini de mon côté. Nniɣ-awen yella yiwen ikeččem-aɣ-id chaque fois, balak netta ur t-yettaweḍ ara le son, umbeɛd ad tt-yerr c'est général, umbeɛd nekkni ad nweqqeɛ est-ce que yella le son neɣ xaṭi. Donc, ad vérifier. En même temps, kunwi vérifiez-t-id ma yella le son neɣ xaṭi. Ur ẓriɣ ara. C'est vrai, tella une publicité i d-yettɛeddayen. Hop, hop, hop.